Hayi bafethu uBrigadier Julius Mkhwanazi uvakale ebiza amagama ngongathi hayi uzibhaqa ingathi uzozi-incriminator kodwa phansi koba echile into yoba into enamagqwetha phakathi ingathi akasawa afford. Mos izolo sitshayise nexa ke gqiba kuboniswa kuphunywe kula mcimbi onokwenza necase yokubulawa kuka-Emmanuel andisafuni nokubiza ifani kumane ndiyibhuda xa ndiyibiza lo wabulawa umzimba wakhe wayolahle edameni. Kungenwa kwi-case number 2 ke ngoku enokwenza nama-precious stones. So uthe xa kebona istatement into ezithethwayo kulapho ezibhaqe esithi khona yo ingathi ezinto ezi-Afghanistan ne-America azihleka kangangaka i-commissioners. And you will mention it. What is writing here and what their statement and my statement and what is here, it's Afghanistan and America. Chair, I suggest we can leave it at Afghanistan and America. We will conclude tomorrow. So namhlanje ke ngokuqhubeka net apho kubhizi nje malunga nale case enokwenza nama-precious stones. Mosi never into yoba kunama-precious stone kunomuntu wafaka izitholo apha. I-EMPD members zafika zazi-impersonate njengamapolisa asemsebenzini. Abonakala ingathi athole i-tip off ngokungathi kukhona umuntu othengisa ama-precious stones ubumbumbulu. Kanti ngabo amapolisa mbumbulo azozitshontsha lama-precious stones lana because later on uthi xa umnikazi wawo seke wawafumana sewe-less-than laba wathatha bona. Ngizakhumbula ke into yoba ezitholo zafika nabo chief Rivospisi apha batsho bathi i-IPT zafika icacise ngabanzi. Hayi ke nyani i-IPT ifikile apha u-officer Lawrence Magagula wafika wasixelela wasibonisa nama-CCTV apho bafika khona. Ngiyabonakala ke i-officers zifika apho naye uthe xa kebuzwa ngazo hayi uyazi-recognize zona into yoba lona ngubani ezafika apho. And then ke ngoku bathini bathatha ama-precious stones alo mntu lowo izigidigidi zamarandi ndithetha ngama-millions mna. Zona ezo later on ezaphanze okanye ezakwenza into yoba mayisuwishwe i-EMPD ngoba umnikazi wawo wathi abawathathile amatye awasalingani nala xa sebanikeza back because sekefunyenwe back aphindele kuye with about I think 40,000 if not mistaken, of which i-value yalamatye i-value yalamatye ikhona into ifike ethe 14.9 million kwakuthi ingathi litigation yayiseyipha kobo 45 million into enjengathi njalo. So into enobani eyayise kwasokusuwishwa ke ngoku i-EMPD. Hayi wena uBrigadier Julius Mkhwanazi eziba ekhonarishwa uvakala yena self esitsho sithi uDr Mashazi wangamelekanga into yoba ayidismise la complaint yala mntu lo mnikazi matyo lona ngendlela kayidismisa ngayo. So indlela xa beyiqalwa lento ubumbona into yoba bekefuna ukuyibhebhetha ngongathi kwangaso i-operation yabo bona babebiziwe. Zathi commissioners dom awukwazi into yoba utsho njalo kuukuthi even i-JMPD yona self ithi nayo yayibiziwe. So awukwazi ba nawe uphinde uthi nawe wawunanibiziwe ngendlela obonakala ngayo i-operation lena kwakuye ye-EMPD not eye-JMPD. Phofu ke akhokwa into engabe i-record ebonisayo whether ngama-pocket books whether intoni apho berekhode khona izinto ezifana nezi. So nje bampheka nje bemophula phansi kwento efana naleyo. So akho nto ncamo ongayifumana ke kuBrigadier Julius Mkhwanazi because every now and then unguloza vele athi I can't remember, I can't remember, it must have been into njengathi zinjalo into ekazathetha into engavakali but nje zimkhonarishile i-commissioners ngento efana naleyo. Phofu u-aware into yoba right now akasathembakalanga phezu ncwadini zama-commissioners. Kuthe kungephi kwangenwa nakulo mcimbi onokwenza nala memorandum of understanding esingabe sitsho but bathe nje kancinci nje kuyo apho ke ngokubonakala kubankaleni uFan Wyk nizamkhumbula ngulo nokwenza ne-Medicare 24 lanto kaKhethi Matlala ebonakala ethumela into engathi i-message i-message apho efuna ukwazi into yoba uchazela uBrigadier Julius Mkhwanazi into yoba sekethenge iveni ingakwazi bale veni ifakwe ama-blue lights nayo ingathi nama-red lights ikhona nje into enjalo. I-phone number uvumile into yoba ezezakhe okay wena wathini xa uphendula yafakwa loo nto yiphatha kathi akasakhumbula into yoba waphendula wathini. Hayi bo bafethu bokukhitshwa imali eziserious kakhulu ndinixelele iziwaxu khona mos liyayazi la jive le ethi so hayi ndanixelela
bokuza imali nje eziserious nje apho khona uke wathumela khona ivideo imali xa kebuzwa ngayo lonto uBrigadier Julius Mkhwanazi hayi bafethu uthi akasakhumbula incamo into ba what was that about, but nje sithetha ngemali eziserious apho. Ninzi nje into ethethiwe namhlanje, but ke because we also were focusing kwicala lokwenza necase ka Julius Malema, kukhona ke nechats apho okubonakala kungena kuzo, but nje uBrigadier Julius Mkhwanazi yena bafethu masivumeni into yoba uawe into yoba iJ50 bayayilungisa for yena, and angendimangale into yoba nexa kegqiba kutestify apha kuMadlanga Commission sive kuthiwa he has been arrested. Into efana naleyo siyilindele kuye, because nje awuyabona nje into yenye into yoba hayi kuba msulwa hayi bafethu yinto ekude le naye. So I really don't know into yoba uzawuphuma njani kule nto lena, but nje yena uyazibona into yoba bafethu sengxakini uBrigadier Julius Mkhwanazi. Phofu kukhona nomnye umcimbi ke naye usafaka lo fanveki onokwenza nama business card. Kulanto nangeke yathethwa, ndizawukhumbula mos into yoba kwazaba khona izitsholo zoba kunabantu ababana card abawaproducayo nyoba xa bemiswa, because nangexesha ethetha ngomcimbi weveni lena ne yena ufanveki utsho uthi akafuna into yoba athi elayishe into ethizeni aze arrestwe. So inoba ke indlela yabo yoba bangamiswa xa behamba ngalama blue lights, then kungena nomcimbi onokwenza nama card ke. So kathi khona ke leli card business card yekho, so bune details ezitshoyo zifakile ke i-badge yase EMPD nenye i-badge ngapha, then yatsho into yoba I think you should for any inquiries or whatever ucontact uBrigadier Julius Mkhwanazi, but uphika inumber le elapho ke uthi but inumber yona asoye yakhe, but ikhadeli uzama nje ukuyibhebhetha. Ningalibalanga into yoba kwatshiwo kwathiwa bakhona abavele abanezinto zikalothi yonke lento sayiva ngabani ngo-witness D, so kuyakuvela kancinci into yoba bafethu laa nto yayithethwa ngo-witness D siyamthemba vele yena ne, but right now at least kuyakuvela kancinci sebeqalile ukugqobhoza. So I will also come again with another party eka Brigadier Julius Mkhwanazi. I'll probably catch up overnight, then tomorrow I will bring you exactly into yoba iye yathini. That will be another part when it comes to a testimony ka Brigadier Julius Mkhwanazi. No, I'm not suggesting, I'm saying so. Okay. Yes. Now, I would like to share my concern with you. This story comes up for the first time in 2026, 3 years after the raid. You are correct. No one, including those who undertook the raid, are aware of any joint operation. You confirm that? According to their statement. Yes, that's all I have. Okay. And in 2026, my concern is in an attempt to legitimize the conduct of Stolz and Constable Mackenzie, you concocted the story of a joint operation. And in order to persuade the commission, you selected the one person who unfortunately has since passed on and is not able to speak for themselves. I find that truly concerning, and let me share with you my conclusion. You did so because you knew today as we sit here, Chief Inspector Maseko will not be around to contradict your story. So you will lay this at his doorstep. What's your comment to that? And I must say, I find that particularly disturbing, that you would do something like that. Thank you. May I respond? Yes, please. Yes, please check the comment, as I've said that, and the comment of Makakula when he was, not a comment per se, when he was presenting, you can't say it's a comment, this is like a quote. When he was presenting. Which said, comment? Yes. Oh, sorry. Yes, sorry. Okay. My apologies. He said, I communicated with Officer Mackenzie. And Officer Mackenzie mentioned, I even mentioned that yesterday, that Mkhwanazi was not alone.
was with the senior who's wearing this. It's just that I haven't seen that statement. Yes. You see, of Mackenzie, because I can't, because I'm limited in terms of my display hearing says I can't communicate with the children, or I can't communicate with the employees of the city. You see, he said I was with this person, and Magagula informed me that, statement now that I want. I even said it yesterday that I want this statement and not to focus on the one that I've said when Commissioner Balu was asking that. But you submitted this. Now you are submitting this different. I said yes, because now I'm concentrating with the person that I was with, and I'm saying again I was with Deputy Director Maseko. Not to say because he is personal. I don't like to. In fact, even if you are alive, as I've said yesterday, I don't want to point at Robert Schulz. I'm doing example because it's not there. Anything that I'm doing, when I'm wrong, when I took a wrong decision, I'm always taking ownership. I learned from that, you see. But even here, Magagula is mentioned, and I'm mentioning it as per my statement. And that time, no one had seen by that time, he didn't even see the statement. When Magagula mentioned it, he said, no, I rejected that statement because I want him, yesterday he said he want me to write for someone's statement or something like that. No, let me correct you. I didn't say, I read from Mr. Magagula's statement. Yes. Where he says Mr. Magagula, rejected your February 2026 statement because you had called for a warning statement. And what you gave him was not a warning statement. Yeah, you're correct. Okay, Yes. But in saying so, I'm denying what you're saying. There are two people now that are confirming what I wrote here. The investigating officer and the other officer that is investigating. We are talking one and the same thing. Well, not only me. I can tell you for a fact that in his statement to this commission, Mr. Magagula doesn't claim the presence of another person with you. He doesn't.